Rumah warga nang terisolir di Gang Taufik RT 27 di kawasan perumahan Komplek Melati Indah, Jalan Pramuka, Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur ini dihuni oleh Zainal wan jua Halimah serta empat urang anaknya. Lantaran berada di tengah rawa, mereka pun beraktivitas sehari-hari menggunakan perahu rakitan dibantu tali kabel nang membentang dari rumahnya hingga sampai ke jalan perumahan. Rumah warga nang terisolir di Gang Taufik RT 27 di kawasan perumahan Komplek Melati Indah, Jalan Pramuka, Kelurahan Sungai Lulut, Banjarmasin Timur ini dihuni oleh Zainal wan Halimah serta empat urang anaknya. Lantaran berada di tengah rawa, maka mereka beraktivitas sehari-hari harus menggunakan perahu rakitan dengan dibantu tali kabel nang membentang dari rumahnya hingga sampai ke jalan perumahan. Kepala Bidang Cipta Karya Dinas PUPR Banjarmasin Emil Salim, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 30 Desember 2022 terkait dengan permasalahan nang menimpa salah seorang warga ini memadahkan, bila Dinas PUPR Banjarmasin siap untuk membangunkan jalan titian untuk menuju ke rumah keluarga Halimah asalkan tanah kaplingan nang nantinya akan didirikan jalan tersebut dihibahkan lawan pemerintah kota. Supaya ke depannya kada bermasalah lantaran kada boleh membangun di atas lahan warga. Emil Salim berharap secepatnya ada titik terang mengenai tanah nang wacananya akan dibangunkan jalan titian ini, sehingga penghibahan tanah sebagai fasum ini akan membantu realisasi pembangunan jalan titian menuju ke rumah Halimah. Pada prinsipnya kami begitu ada arahan dari atasan, dari Kadis, kami langsung menuju ke lokasi, kemudian langsung berkoordinasi dengan tadi dengan kecamatan, dengan Pak Sekam, berarti ibunya di sini kan, Lurah. Kemudian Kodam, kemudian juga pada lurah untuk menanyakan situasi yang lagi viral itu. Nah, tadi kita diskusi dengan Ibu anu tadi ya, Ibu siapa, Bu Camat ya? Bu Camat. Bu Camat, bahwa melihat dari ini ada status apa tanah yang masih dalam proses untuk penyerahan ke Pemda. Nah, sementara kami menunggu itu dulu. Untuk selebihnya nanti kita akan estafet ke apa untuk langkah lebih lanjut. Seperti itu, Bu. Kalau kita berbicara siap, apa pun itu perintah junjungan dan sesuai mekanisme pimpinan, pasti itu insya Allah kami akan.